Usa sa mga lugar mga idol nga wala pa jud kay nato matuoy no kanin diri napita mga idol ug makita nato nga lingaw jud kay ang mga bata mga idol. Kay humana man gyud ang eleksyon mga idol ubani ko nyo diri mga idol may buntag na dito diri karon sa barangay Tinubdan. So makita nato diri nga kani nga dalan sa kong likod paingon ni siya sa barangay Andilala. Kani diri nga portion kani nga dalan is padulong ni siya sa Maliwanag. Kung makita nyo dani na barangay hall diri dapit. Diya dapit barangay hall. So angat ba nga nimo ni ang dalan pasulod diri sa spring nga pangatuan nato ron. So tara idol, i-trip ta mo diri sa barangay Tinubdan. Naigamay kayo nga spring diri nga itong maliguan mga idol. Mao din ni andalan diri mga idol. Kita na to nga puros mga karabaw gas. So mahike lang nato gikan sa highway idol sa simentado nga dalan. Hike lang tagamay diri padulong dito sa spring nga pagaliguan na to mga idol. Baktas lang tagamay. Kita na to ron idol sa ka nindot ning gaso sa kinayahan no kaning nature nga pagaliguan na to mga idol. Diri nga parte mga idol makita na to diri nga naay mga landahan no landahan sa kupras na. So meaning nga na idol dool na ta diri dapita. So, gamay na lang gyud kayo nga atong pag-hikon mga idol aron makita na nato ni diri sa ubos ang gitawag nila nga spring diri sa Tinubdan. So sa palibot idol no makita na to nga mga tingog ra sa mga langgam o sa mga insekto nga itong madunggan daan dis palibot. So nindot kayo nga magkuan unwind or kaning mag relax ta gamay sa ato ang utok mga idol. Papahada na rin dala na paubos. Pot na kita mga idol. So pagkanindot pag diri dapita mga idol ginagi gamay ang liguanan. Napoy mga bat. So mao kini ang spring diri sa Tinubdan, barangay Tinubdan, Baroy, Lanao del Norte. So nagi maligo-liguan na to diri. Ma-enjoy ka o maka-refreshing sa to ang kaiga karon panahon na no. Kita na to nga lingaw kay mga bata diri ga ligo-ligo mga idol. So gamay lang kani siya nga spring mga idol nga nanggawas sira sa kabatuan. So gusto ka maligo diri og katong mga wala pa kay balo ring nga taga diri Baroy, taga Lanao. Pwede kay mo diri mag-relax og magligo-ligo aning gamayng spring diri. So at least mingaw di po kayo crowded no. So mag-enjoy tag ligo ron mga idol. So diri nga part mga idol, diya nang gawas ang mga tubig no. Diya sa ilawom sa mga bato. Ani nga bungtod nga part bahin. Ani nga bahin diri bungtod di siya nga daghag mga kahoy mga idol. Para idol, enjoy na to ang adlaw diri karon. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow.